10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Niks vanaaf. Mer good, det is waal ein bèste foto. Tuur, alsjeblieft. En hie steit veur Prins Tuur d'n Ierste. Van de Dwaze Herder in de Slak tot aan de Hoege Waeg, van de Eksen en de Karwei aan de Kampberg. Van de Bomaeker tot in de Driekelderbrook. Van Kubbes tot aan Noodbank op Molenhoek. Ich zal door 't laeve goon es Tureluurus, Regidicus, Automobilicus, Simonis. Ich zwaer in de groetorde van de Zwaelanseers, mit hulp en steun van de Raod van Elf, gesjore bie de bie ós in kas liggende baord van Sinterklaos en mit alle steun van Sint Agatha. Bie de gratie van 't allersmerigste maske, de veerkantige driehook, de Franse nummerplaot op miene blauwe helm, enige blauw en roej boezieveukskes en de vendele van de Zoete Hermenie. Zèk ich es groetbewoener van de Kampwaeg, zoon van Ingrid en Janneke van Katlijn, hoeglöstigheid in de orde van de greun betegelde Smerput, vrund van mien allerleefste Simone, twie kier trotse houwer van de wisselbaeker van d'n optoch, vastelaovendvierder in hert en niere en 26e prins van de Zwaelanseers. Bringk ten gehuur en ten oetveur. Ten ierste, zörg dat veur de kaerel good smeer ein good middel is aafgetapte olie. Dat wuuert tenminste bewaerd. Ten twiede, laot 'm good oet mit carnaval. Zoe good dat ich ten oeter drónderoet zal valle. Ten derde, gaef good gaas, drej 'm good op de plank mit dans, meziek, gespring en drank. Ten veerde, bis se dèks dit jaor mesjien nog gein 18, drink dan cola of limmenaad es carnavalsbenzine. Ten viefde, veur de vastelaovend wuuert ederein door mich APK gekeurd. Es 't nudig is, gaef ich zelfs ein gratis beurt. Ten zesde, op de hiemelzitting op 16 februari in de zaal wuuert al get gaas gegaeve veur eine gooje carnaval. Ten zevende, mien prinsebal is twie daag d'rveur. Dan gaef ich eine pries veur de bès verkleide monteur. Ten achtste, op vastelaovendszóndig zeen v'r allemaol nog, want dan doon v'r ós good in de bok. Ten negende, veur d'n optoch wuuert de bandespanning get opgeveurd, benauwd det kómmend jaor de wisselbaeker beweurt. Ten tiende, ouch mit de Blokzweters die 't van ós mótte liere, goon v'r drei daag vastelaovend viere. Ten elfde, veer vastelaovend van Jan de Majoor tot Jan de Graaf. Ich gaon veurop en zèk veur dit blok: Groezelt alaaf! Noe